palam di Purama na ibanya. Makin itu mau makin dalam, makin itu ada di saya yang palam dia berubah, palam sombang berubah man. Saya yang salam dengan sombang lalu salam politik atau kan kakoto tuo lama imbau kakak di laman sungguh nak daro nalatibo. Japo si cere nandirimbo ujuk di lembe api. Tapo nak daro de lambe tibo kani lapane di manati. Beto bang karimbo iwo dirang jang tapak leman. Mangko anak kita kolang di kami. Tindak sarimbo datang dari salah. Putri nandirimbo tabang marau kapambatang nandituntui nalatibo nandinati naladatang. Putri bau na lapwa baganti limbon bapikla. Usang ni pabawi. Lapwa baganti usang ni pabawi. Jelo magagang labu julai bak daun kubang nambak sandiri impok tiang nambak tangguk beda di bingkai. Coba datang ay laman di duluak daun ku kaki. Usana daro lamu tegak di laman. Itu ciduk basola kaki. Sampai anak orang ni Tanjung Pati nak kapasa kabati sangka. Usala anak jobaku memasuk kaki, anak lain berterumpa. Bukti orang Sumambang si kabil orang tarantang si katak orang tarata. Kok lapia alata kambang, kok tak dia alata bantang, kok banta alata tagang. Di sinan si rangka nambah dongkang, di sinan buayo nambah dagok putih, di sinan ombak nambah dabui. Di bawah tirai langit-langit di samping